Bienvenidos a Ghost en Español. Todo sobre la banda Ghost en tu idioma. Phantomime llegará el 18 de mayo y Tobias Forge en una nueva entrevista reveló detalles sobre cada una de las canciones de este EP. El EP abre con See No Evil, un cover de Television. El líder de esta banda, Tom Verlaine, falleció en 2023. Tobias grabó el cover en 2021, justo después de terminar Impera. Sobre esto dijo, la canción ya era un homenaje, pero obviamente con la muerte de Tom, esta canción adquiere otra resonancia. Le da un último saludo póstumo. He estado escuchando Television durante 20 años. Los amo y siempre los he considerado una gran banda. Tengo muchas canciones favoritas. Es una banda que tuvo una gran influencia en una de mis bandas anteriores, Subvision. Tanto es así que en ese momento pensé varias veces en versionar canciones de ellos. Por ejemplo, See No Evil, pero también Elevation y Foxhole. Jesus He Knows Me siempre me gustó, excepto por esa parte de reggae que me pareció horrible en la versión de Genesis y que reelaboré. Es divertido ver cómo el texto de 1991 sigue siendo relevante hoy, excepto por supuesto por algunas palabras antiguas como guía telefónica. Los televangelistas siguen ahí en la televisión, prometiendo cosas a las personas que toman su palabra y les colman de dinero porque les aseguran la salvación. Les prometen el cielo. Tobias tenía la intención de cambiar un poco la letra de la canción. Él dijo, me hubiera gustado cambiar, pero ella no sabe sobre mi novia o el hombre que conocí anoche por el hombre que follé anoche. Por desgracia, la falta de tiempo me impidió hacerlo. Entonces, como esto era una pendiente resbaladiza, pensé, ¿y si Phil Collins se niega o si se enfada? Podríamos haber hecho estos cambios sin pedir permiso mientras los artistas obtengan sus regalías, ya que no hay problema. Pero no había forma de que lo hiciera. Ni yo ni mi sello queríamos alienar a nadie, obviamente. La razón por la que Tobias escogió Hanging Around de The Stranglers sobre cualquier otra es que la canción proviene del primer álbum de la banda. Hay muchas canciones en ese álbum que me hubiera encantado tocar porque como músico me gusta mucho tocar ese tipo de canciones. Hanging Around encajaba bien con nosotros por la letra, pero también porque estaba más en consonancia con nuestro estilo. Ghost es obviamente una banda de metal y hard rock, pero también tiene una fuerte sensibilidad punk. La canción tiene un guiño a Fade to Black de Metallica en el solo y Tobias dijo, lo puse solo por diversión. Cuando estoy trabajando en un solo de guitarra, tiro cosas aquí y allá como un pintor desordenado. Es como estirar un lienzo en una pared y hacer grandes pinceladas. Enlazo pequeños elementos y cuando llega el momento de insertar un solo en una pieza, refino las cosas agregando nuevos elementos. Te da un espacio de libertad en medio de una canción totalmente estructurada. Ahí es cuando se te ocurren cosas diferentes en términos de melodía. Crecí con Tina Turner y Iron Maiden. Para ir del simple deseo de hacer algo a una obra homogénea que se supone debe tener un cierto atractivo comercial, tienes que tomar decisiones. Y una de esas decisiones fue que si queríamos la canción de Tina Turner, realmente tenía que ser impactante. Se supone que es un EP de rock, tenía que ser un set de 10. Creo que eso es lo que diferencia esta versión de la original, que no la vi realmente como un cover de Tina Turner, sino como la canción de Mad Max, la película. También pienso que atrapó bastante bien el periodo en el que vivimos. Phantom of the Opera trata sobre el terror. Hago elecciones de covers según el humor de las canciones que quiero versionar. Reorganicé esta canción después de ponerme en contacto con Steve Harris. En esta versión quería ser el fantasma y no la víctima. Le presenté la idea a Steve y me dio luz verde. Solo realicé algunos cambios quirúrgicos en ella. Gracias por acompañarnos. Si te gusta nuestro contenido, suscríbete. Síguenos en nuestras redes sociales. Además, date una vuelta por nuestros otros videos. Hasta pronto. Somos Ghost en español.